has txug Yexus Khetos zaj. Tus sau yog Malakaus. Txuj moo zoo kws has txug Yexus Khetos. Lub hauv paug chiv yog lawv le xib fwb Exayas, tus kws cev Vaajtswv lug tau sau ca lawm has tas, Vaajtswv has tas, tug nuav yog kuv tug tub khaiv, kuv yeej khaiv nwg ua koj ntej moog khu kev tog koj. Muaj ib tug has nrov nrov tom roob moj saab qhua tuaj has tas, khu kev rua tug Tswv, khu kuas dlus nwg yuav lug. Tug Yauhas kws coj tuab neeg ua kev cai raus dlej, nwg tawm moog tom roob moj saab qhua, hab nwg has qha has tas, mej yuav tsum tso mej tej kev txhum tseg hab ua kev cai raus dlej, Vaajtswv txhaj yuav zaam mej lub txim. Cov tuab neeg kws nyob thoob plawg huv Yudas teb chaws hab huv lub nroog Yeluxalees, suav dlawg tawm tuaj moog noog Yauhas qha. Puab txhua tug nyag leeg nyag lub txim, ces Yauhas txawm muab puab ua kev cai raus dlej huv tug dlej Yordanes. Yauhas cev ris tsho yog muab plaub tsaj ntxhuav lug ua. Nwg sa hlaab tawv, nwg noj kooj hab zib ntaab. Yauhas qha has tas, tug kws yuav lawv kuv qaab lug, tug ntawd muaj hwj chim luj dlua kuv. Kuv twb tsi tsim nyog khoov moog dlaws nwg txuj nyuam hluam khau. Kuv muab mej ua kev cai raus dlej huv dlej, tab sis tug ntawd yuav pub Vaajtswv tug Ntsuj Plig rua mej. Tom qaab ntawd tsi ntev Yexus txawm tuaj peg lub zog Naxales kws nyob huv Khalilas teb chaws tuaj, hab Yauhas muab Yexus ua kev cai raus dlej huv tug dlej Yordanes. Thaum Yexus sawv huv dlej lug, tam sim ntawd Yexus txawm pum rooj ntug qheb hlo hab pum Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug tsaws rua saum Yexus taub hau. Tug Ntsuj Plig ntawd muaj lub cev zoo li ib tug nquab, hab Yexus hnov lub suab has saum ntuj tuaj has tas, koj yog tug kws kuv hlub, koj ua hum kuv sab. Tam sim ntawd Vaajtswv tug Ntsuj Plig txawm kuas Yexus moog tom roob moj saab qhua. Yexus nyob tom roob tau 40 nub, hab 40 nub ntawd dlaab ntxwg nyoog dlaag ntxag Yexus. Tab sis muaj ib co tub khaiv saum ntuj lug tu Yexus. Thaum puab muab Yauhas kaw lawm, tom qaab ntawd Yexus txawm moog peg Khalilas teb chaws, hab Yexus kha Vaajtswv txuj moo zoo peg. Yexus kha has tas, twb txug lub hnub nyoog kws Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej txaav lug ze ze lawm, mej ca le tso mej tej kev txhum tseg hab lug ntseeg txuj moo zoo. Thaum Yexus taab tom tog ntug dlej hav txwv Khalilas moog peg, nwg pum ob tug txiv neej. Ob tug yog cov tuab neeg nrhav ntseg, ib tug yog Ximoos, ib tug yog Ximoos tug kwv Andes. Ob tug taab tom muab vaag ntaus ntseg huv hav txwv. Yexus has rua ob tug has tas, meb ca le nrug kuv moog, kuv yuav qha meb nrhav tuab neeg ib yaam li meb nrhav ntseg. Tam sim ntawd ob tug txawm tso plhuav lub vaag ntseg hab nrug Vaaj Yexus moog. Yexus moog tom ntej me ntsis, Yexus txawm pum dlua ob tug kwv tij. Ob tug kwv tij ntawd yog Xenpedais ob tug tub, ib tug yog Yakaunpaus, ib tug yog Yauhas. Ob tug taab tom khu vaag huv nkoj. Thaum Yexus pum dleev ob tug, ces Yexus txawm hu ob tug lug. Ob tug txawm tso ob tug txiv hab cov tub qhev tseg rua huv lub nkoj, ob tug txawm nrug Yexus moog. Yexus puab moog txug lub moos Kapenaum. Nub caiv Yexus moog qha huv lub tsev sab laj. Cov tuab neeg kws tuaj noog Yexus qha puab xaav tsi thoob le, rua qhov Yexus muaj tswv yim qha. Yexus qha tsi thooj le cov xib fwb kws qha Mauxes kev cai qha. Tam sim ntawd muaj ib tug txiv neej raug dlaab huv lub tsev sab laj. Nwg quaj qw nrov nrov has tas, Yexus, yog tug kws yog tuab neeg Naxales ne, koj tuaj taab kaum peb ua dlaab tsi? Koj yuav tuaj ua kuas peb puam tsuaj los? Kuv paub koj, koj yog Vaajtswv tug tub khaiv kws zoo kawg nkaus. Yexus txawm has tawv tawv rua dlaab has tas, koj ca le ua twj ywm tsi txhob has has le ko, hab koj ca le tawm plawg huv tug txiv neej nuav lub cev moog. Dlaab txawm ua rua tug ntawd fuam ib thaaj. Dlaab qw nkhaus nplaig vog, ces dlaab txawm tawm plawg lawm. Cov tuab neeg kws nyob ntawd puab xaav tsi thoob le, puab txawm sib nug ntsoog qeeg has tas, muaj dlua ib zaug nrug qha tshab los ua cas? Tug nuav muaj hwj chim ntab dlaab, dlaab kuj noog nwg lug hab ne. Vaaj Yexus lub moo txawm nrov ncha moog thoob plawg huv Khalilas teb chaws. Yakaunpaus hab Yauhas ob tug nrug Yexus puab tawm huv lub tsev sab laj moog tom Ximoos hab Andes tsev. Ximoos nam tais ua npaws nwg pw. Thaum Yexus moog txug nplua huv tsev, txawm muaj tuab neeg qha rua Yexus has tas, Ximoos nam tais mob mob. Yexus mus saib nws, Yexus tuav nws tes nqug nws sawv, ces nws lub cev txawm laj lawm. Tom qab ntawd nws ua zaub ua mov rau Yexus pua noj. Thaum hnub poob qho lawm yuav tsaus ntuj, tej tuab neeg txawm coj txhua tug kws muaj mob hab tej tuab neeg kws raug dlaab tuaj cuag Yexus. Tej tuab neeg zej zog suav dlawg tuaj nyob nraum qhov rooj. Yexus kho txhua tug kws muaj mob zoo huv tib si, hab ntau tug kws raug dlaab, Yexus ntab dlaab tawm huv tib si. Yexus tsi pub dlaab has lug, rua qhov dlaab yeej paub Yexus. Taag kis thaum tseem tsi tau kaj ntug, Yexus txawm sawv hab tawm huv tsev moog tau ib qhov chaw kws tsi muaj tuab neeg, nwg nyob tod thov Vaajtswv. Ximoos hab Ximoos cov npawg puab suav dlawg moog nrhav Yexus. Thaum puab nrhav tau Yexus lawm, puab has rua Yexus has tas, muaj tuab neeg coob coob tuaj nug has tas koj moog dlua twg lawm. Yexus teb has tas, peb yuav tsum moog txhua nrho tej zog kws nyob huv teb chaws nuav. Kuv yuav tsum moog qha huv tej zog ntawd hab, rua qhov kuv yeej lug ua teg dlej num ntawd. Yexus txawm moog thoob plawg huv Kalilais teb chaws. Nwg qhuab qha huv tsev sab laj, hab nwg ntab ntau tug dlaab, tsiv tawm huv cov tuab neeg kws raug dlaab moog. Muaj ib tug txiv neej mob rua tuaj cuag Yexus. Nwg tuaj txhus cog nplua ntawm Yexus ko taw, hab thov Yexus paab nwg. Nwg thov has tas, koj yog tug kws, yog koj zoo sab khu kuv tug mob, koj yeej khu tau. Yexus hlub nwg heev, Yexus txawm cev hlo teg moog tuav nkaus nwg. Yexus teb has tas, kuv zoo sab paab koj los mas, koj tej rua ca le zoo hlo. Tam sim ntawd nwg tej rua txawm zoo taag tuab si lawm. Yexus has tawv tawv rua tug ntawd has tas, koj moog, koj tsi xob moog qha zaj nuav rua leej twg. Koj ca le ncaaj qha moog cuag tug pov thawj, kuv nwg saib has tas koj tej rua tub zoo lawm. Tom qab ntawd koj ca le nqaa qhov txhua chaw moog pub rua Vaajtswv, lawv le Mauxes tau qha tseg lawm, puab txhaj yuav paub has tas nwg nuav koj tub zoo lawm. Tab sis tug ntawd moog qha zaaj nuav rua suav dlawg noog, ces zaaj nuav txawm nrov ncha moog thoob plawg qhov txhua qhov chaw huv tuab si. Txij nub ntawd lug Vaj Yexus moog tsi tau taab meeg huv tej moos lawm, tab sis Vaj Yexus moog tom tej qhov chaw kws tsi muaj tuab neeg coob coob, hab pheej muaj tuab neeg tuaj txhua qhov txhua chaw tuaj cuag Yexus qhov ntawd.